Iya. Ini madan Beli Braya, Beli Nyama ngeten-ngeten. Braya. Paikatan pasemetonan berdasarkan hati dan perasaan. Yang tulus dan ikhlas. Labda daya, labda karya. Maka putra di sastra ya kelar ané madan yadnya. Oh, ya nangun ané madan yadnya. Wenang larakan kanan topéng Sidakarya. Oh, wenang adegang topéng Sidakarya sini. Pengukut di kanan yadnya yén Sang Brahmana pinanita maraga Siwa, topéng Sidakarya pinaka Buddha. Oh, yén dané Sang Sulinggih maraga Siwa, berarti Sidakarya maraga Buddha. Benar. Yén Ida Sulinggih maraga Buddha. Oh, yén Ida Sulinggih maraga Buddha. Topéng Sidakarya pinaka Siwa, mapan Siwa kalawan Buddha sing pasang. Jadi, Suksma, becak kapungkur, sida raris seka topéng puniki nglantur rahayu rahajeng ring Desa Kampung Aturan Ayah, sida raris ke subagianan tur maning sida medika, metaksu sida pamargi topéng Sidakarya puniki. Tiang tercurut-curut ngaturang suksmaning manah, pangampura dahat taler aturang titiang, antuk panyapa genah suku lan napi saluirnyané sampun katibin sampun niki, sampun kalugraha niki, sareng sami sampun kapaja tirta niki, tirta Sidakarya sané ngilgil niki, sami sampun ngilgil niki. Suksma.